Savane Télévision get bas y sõora kõ bãng n sõor sẽn get sɩd bɩ zɩre émission wakat kãngã reeg Savane doogã gill pʋʋsem reeg sɩd bɩ zɩre équipe gill pʋʋsem tɩ d sũur yaa noor ne yã wakat kãngã tõnd sẽn gom ne yãmba tɩ masin dãmba taoor yaa Mikael yãmb yoog n be be yaa nuf bõn-kũng n be be ne tɩ b naagd tõnd n pʋʋsd sõm-sõmbo sã n leb n lik neer n paase mikdame t'a Ernest Zida be be Joseph Kabor be be Amadou Wedrao be be Sibri Moïse Sano be be d fãa naaga taaba n pʋʋsd sõm-sõm tɩ d sũur yaa noogo roogã pʋka ne yaa sãab na basem yam naaba tigr n be ne tõndo leb n yaa l'international sore a Lidu Kazadi tõnd fãa la sẽn zĩ wotone wã tɩ d na n tʋb ne taaba diffusion zĩigẽ Adem Sawadgo Drisa Sulama Frédéric rãmba yiibu sog n taab sã tɩ tʋʋmda be neere naaba zĩig be neere. Na sũur yaa noogo d na n beda yãmb sẽn pʋʋs tõndã paam n pʋʋs pãng soaba mooneg soaba bãoogo tɩ b yaa rĩma tɩ d kabsdba ne wẽnd la zelem ning b kõ raad fãa wubra wɛɛngã wã tɩ na n pʋʋs bar pʋsgo tɩ wẽnna gãneg zamaana bãane n paam sore wudg n tɩg n pʋʋsd zu-soabã sẽn yaa sãab naba koang la d pʋʋs sãab nin-buiidã n pʋʋs gãn-zurg nebã gill fãa n paam leb n wa roogã pʋgẽ wa pʋʋs Alagi Zɩta sɩd naaba paas ne tõnd la gi par wẽnna sẽn yaa yɛla fãa yõgenna tɩ wẽnna baas baas neere wẽnna lek d sãado. Amina. Barka. Barka Kazadi yawa yam tura no runa. Babi. Bon, d'accord, ma nan ta halle bondo ke fa ti puhe ti masoba ti masoba a yallo yeme jetta met puso la me lam ni ma ha wa ti kan pusa alikui bam ya ni roke mo naba Amérique, Voix de l'Amérique bebe ya ko. Mina yam te gumule yam hazin gande ne na mun kone da. Ah, non, da te da. Nama parem de. Bon, yam hande nama mo hati yolum pa sab nama kwana bi bo nama to koya. Non, mam pusa alikui ya mo na bimbe. Oh, ok. New York. Ah, yel Donc ya ma pusa ti are pusa nan da la lebg ma sã n targ n tulli d na n taa sũma so bo dira so n pʋʋse moalim ãdema bãmb me be sũma so yaa franco arabe karen-saam kẽenga sũma so zamaana fãa yen kɩ tɩ b get television wã pʋʋs bãmb me la d kɩ bobo raagã n pʋʋs la yi bɛda fãa bobo raagã la a girama me be wã sã television wã beebe hal n wẽ taab ne koɛɛmã n tʋlg n créer émission tõnd yĩnga rẽnd d pʋʋsa commerçant rãmbã fãa sẽn be bobo marché wã pʋgã la m lebgmã sã n lebg n wa sigi wagdg na tẽngã pʋka n pʋʋse tõnd kiise wã sẽn be a silmi rao sato tõnd yaa photographe rãmb n be be n zĩ. Adi yan sit saga. Yam tʋʋm wɛ tõnd kell n zĩime yaa wi-wil walo a zɔrs la zɔrs ka boore yẽla d naabã pʋsa la yɩɩra wʋsmã yɩla bãmb yaa rédaction naab n be ka nonga tʋʋmda wʋsgo yaa sibalo me ma sã lebga sõama d pʋʋsa lame la d pʋʋsa sambo yɩl budo Karim Zairo ya auditeur naaba a yẽ mam yetɩ a kos tɩ pʋʋsa. Oh. Yaa ned n bʋd la kẽebda la d pʋʋsa a Pascal Lilgomde ne a paga Pascal Lilgom bãmb be wɛɛm tẽnga la d kaap sẽn poore. Oh. Bãmb na n basa woto yaa. Barka. Tɩ ra wa yɩ wa dédicace rãmba. Ayo. Tɩ yaa Ya wok men wa. Yaa woko. Barka. La yã pag ninga futa soaba. Asta couture. A sa couture la yetɩ maam pʋʋsda. Awo obum da ba. E barkam sambisi Saban Télévision a getba haya d pʋʋsa sõm-sõm bod be sẽog pʋgẽ d na n goma sẽoogã yellem sambisi tɩ d yãame tɩ zu-loees pa kongd ye delle tõnd sẽn na n gad will ninga wã yaa biisrã wʋkrã tɩ d nem tɩ d sagsa pʋsẽ soaya zuto pẽgs wã lalsa seese wʋkdame n wʋk tɩ sasa tɩ leb kõodgo tɩ d sokd n getẽ yã wã woto yãmb sã n yã y lekdame bɩ pa lekde sʋkrã la woto tɩ d na n dɩk yamã n pʋɩ ne taaba d na n yɩ no-koɛɛm n tar n tɩ d wato n paam t'a Moyiis no pẽneg nebã taaba tɩ d dɩk bãmb me yamã n paas tõnd émission wã n kẽng taoore ya d wato kurmã tʋʋmda naaba yãmb tagsg la tõnd na n sʋk pipi tɩ zãma n lebga yelle. Yaa sɩda. Wakat ninga nina yã yel ning yetã na lek nina yeta kan lek ye la d yãame tɩ biisga kõodgã nebã sɩd kõota la siime tao la soɛɛ zut la fãa kẽer kõot n kẽed n tʋmd b tʋʋm kẽer kõot n met n maan n koosdẽ a fãa be be. Tɩ tõnd sokd n get yaa naaba, yãmb sã n yã buudã y na n lek ka b rãmba bɩ pa na n lekba? Bark wʋsgo, Wẽnna gãlg zamaana brãane. Amina. Bon, yaa tɩ yãmb bãng tɩ rũnnã wã vɩɩmã n lebga automatique, ned miime la a maanne. Donc sã ninga tɩ ned me ka mi la a maanne. Donc fo sã n yã fo tɛka yaa fo gese yaa ãnna sablem n tõe n kɩte t'a malg yel-kãngã koɛɛ-koɛɛya tẽngã tara yel-gɛtba. Yẽ mi tɩ sã n na n dɩk wala sebd rãmbã, sebd wa soo vɩlaasa tɩ yẽ me geta vɩlaasa yɛl ning fãa ne nin-buiidã n ka zemse. Fo tag tɩ tog sebde wã adem yaa pʋgẽ yãnga bõnd bɩ bia bõn t'a be ka maan wã. Yẽ sã n kẽnge bãmb n tõe n wʋm taaba ka re fo sã n yetɩ fo na n leokame t'a roo n yeel foom tɩ fo são la gomd wɛ yãmb paam me wala yãmb gomdã maam dat n kãrg bilu bala tɩ bolem lalgã la y yaa n yetɩ m da sɩɩse. Bɩ mam dat n koom bao noorã rɩɩbã. M be ka wã sãn ka wẽnd la biisrã yĩnga mam ka kii fo mengã lebg n yɩsã wã fo ne tɩ yaa bũmb sẽn maan sẽn ka zemse la fo leok yã t'a wa ne dũni yɛl n digl fo. Donc yaa sẽn na n yetɩ yõ wã sã n ya ne maam tɛkame sẽn moe kur yõd woto wã mam na n taasa neb ninsba sẽn togd n wa yãb ne ning n zõr n tʋmna tʋʋmdã tɩ yẽ boolba tɩ b gome tɩ pa bãmb ne taaba. Dẽnd bɩ fas yãmb pa lekd ne. Mam pa na n leok. Barka Kazadi. Bon, bao gomda yaa sõmba wʋsgo la koɛɛ tɩ d na n kell n gũ goam sãnda wa naab sẽn gome mam tẽedame tɩ fo sã n yẽ bũmb ka sõma n sa fo ka tõg n lebg na yals n gũ tɩ ned wa maneg ye. Mam gomda yaa tõnd me sẽn yaa neb me sẽn yaa n gõod wʋsg la kelgde goama kɔa sãn ka sõmbe fo sã n yẽ bala gɩdg bala ka pa fo sãn bao na n lebg n na n bao tɩ neb wa maneg yel-kãngẽ tɩ yõdg n yãng n paase ka biisr goam la yãmb gomda la nebã sã n kõot fɛo la yẽ ka be yẽ ka leokdo yẽ ka be tog n ned wɛ kell n wilga zĩig zẽ kubala yãmb neem tɩ zĩiga lebga nebã tũuda ka looda yãmb fãa tũuda ka yãmb sã n tuga bogd woto yɛrame na wa yẽda wã bala mi wa yẽda yaa mi wa mik tɩ zĩiga rɩga woto bala f ka mi yaa bũmb ning n maana ye la tõnd yẽ maan na n sa wã tõnd ka na n base tɩ n lebg n na n bao nede lebg n gaa yẽ tɔ-tɔ a wĩnd yɛlma lebg n yẽde la ra la wuke m kõta la m wĩnd yɛlma m tõog yẽ fo ka sa wã tɩ fo yaa biis kãad sa wã mam sã wa yẽ bok saka pʋka fãa yaa fo ka le mam pa bod mam yã mam na wilm kõ rãmbã fãa yilli mam sã wa yẽ tɩ ka yẽ boko bãng tɩ fo na n paama yelle. La yẽ la naab sẽn deng taoor n yeela yaa a saba tõe n yeela yãmb tɩ yẽme sẽn baooda yaa na kãa noore. Ayi, donc rata yeela maanda boto ka na kõ noor ye. La lekra na n yɩ woto ne. A yɛla leok kãng wa yaa rata yeela yaa d wi tɩ d sẽn gomda yaa d zĩim tɩ yaa zĩ-maasa boto tɩ yaa wa saas wa sẽe kɔm pa mi kɔa la maintenant mam mim tɩ fãa wa yẽ yõ buud n yaa saka neba n ka tõe n yaa sẽn ko riiga soaba la ninga pɛl n yɛka t'a bas tʋʋm ninga sẽn tʋmna mam tẽedame tɩ fo saka belem ka tar yõode a baood n kõta noor ka pak maam wa a yã bala yãmb kɩdame la t'a lebg n yẽd a lebg n gaa biisrã t'a lebg n yẽd bokã bokã sãn ka pidungã ka yẽrgde la loba almande oui. Gomd yaa sõma la m tẽedame tɩ mam sãn yetɩ rela d ges neb nins sẽn be be yella pʋgẽ tõe n malga yaa sã n gomd yel woto d yã la noor ka tɛka d yã neb sẽn yaa sẽn gome tɩ yak n taara sãame d yã neb sẽn yaa sẽn gome tɩ b mensã pʋgẽ ka pʋʋsd taabe d yã neb sẽn yaa sẽn gome tɩ wa tɩg n tũ meng ne yõya mam sãn yã biisri sorb sẽn n kõoda a ye wa menga a sɩda bon yaa ka sakd goama neda sãn taa yetɩ ra le maan woto t'a yeta fo maan fo yelma sẽm da le maan yetɩ ra maan wa yãmba ned na n lebga boko n pa tẽ neda meng weki wa yi donc ka biisrã soaba la gomdã sẽn gom tɩ neda ka yã n yẽ sõorã fo fo yam pa le noom wɛ donc yaa rẽ n kɩtẽ. Tɩ tõnd dat tɩ d kɩt tɩ bũmb fãa tʋma tʋʋmde tʋʋm-tʋmã wala makr wa mairie wa tara police municipal dãmba bãmb sẽn yuuda yaa yɛl basmã buudu yaa ko-rẽgda lobre yaa sẽn pɩɩsd b soa wã n tugd bogda yaa neb nins b yãk b yam tɩ goos neerã bũmb fãa bãmb na sãama la ne poto wã bãmb me sãn paam bãmb dãmbã a Wẽnd sã n ning yell legl n tɩ ninga zĩig bark fãa yãmb na mik tɩ yella tara ra sãnde wẽn-kat kãnga foomã tɩg n bool b tɩ b wa wã b ka mi tɩ yaa foom ye yãmb zamaana ket yaa noog ne taaba neda meng na n sɩd wa bãngame tɩ yẽ ra tudgame bala sẽn rao yam yeela nina meng pʋsẽ maanam la ka mi ye nina me miime la maan pʋtoo n maana pʋtoo wa tɩ polis rãmbã sã n wa wẽ gãpi n tɩ wilga sora ayo saame ka fo n gome fo ka fo ne ka yaa n tak ne taaba la yella malgame la yãmb sã n yik tao-tao n tɩ taa yetɩ hey fo yaa rɔ tɩ yaa fo tɩ yãmb tõ taa pɛla n sẽebe haya tɩ lebg goama tɩ bool fo neb nins sẽn kell n yaa ka mi wa ne ning n da maanna wã la a na yetɩ fo maan sugr yaa neda wilgame t'a rat n tɩ bola a lalga tɩ fo taa n sãam tʋʋmdã fo me ges fo to sãn tɩ yaa sẽn zab ne a zagla fo yɩsã fo yaa tẽngã la fo sẽn da metã sɩda ra modgdame la fo wã tɩ lebg fo la pãa n kõ booma. Ges sũ-to wa bala yaa lebga yãmb gomda bala fo pa sõg tɩ f tarame. Noor wʋsg me sẽn tõe n gɩrg b yel-bãmba wã yaa sẽn nug n sɩd bogs n bilf yẽne wã ne neb nins n dɩk b tẽngã yell n maan b yella b sã n wa mik tɩ ned maan tẽn-gõngã tɩ b yaa la mi tɩ kaane woto ra togd maaname namsda b rãmba donc b nong n gomame la fo sã n gome a baoosgã a yel ning n wata poorẽ wã wa tɩ yaa beema tɩ lebg foos ye sãn tɩ taa taood dãmb zĩime tɩ bãmb sãn ka re bɩa wa sã n sõngo fo n lebg bɩa wa paras palmã sẽn yɛ donc yaa yẽ la d sẽn yetɩ a sã n wa ya woto a sẽn sõm n yɩɩda togs pãn-dãmbã tɩ pãn-dãmbã ges b sẽn tõe n maan bũmb ninga tɩ yẽ tõe n yɩ sõma. Yʋʋma naab la tɩ zu-loees n be leokrã pʋgẽ leokrã sẽn tõe n wã ne yɛl ninsã la bãmb sẽn gomda yõ tõe n yɩa be pa taab tõe n yɩa be pa gom ne taab tõe n yɩa be fãa tõe n waame ka dat yeelame yaa mam mim tɩ tõnd sẽn dɩk sõs kãngã woto wã wʋsg sẽn zĩ ne keelem n da tʋʋm tʋʋm kãnga n vɩ la b ka tar tʋʋmdã võore b sãn kelga émission tõnd sẽn sõsda b na n basa tʋʋm kãnga pipi a yaa tʋʋmde tɩ fo menga bɩ pʋgẽ la fo mi tɩ fo n tʋmdã wã a yaa paoor tʋʋmde. Yaa la b n kool n gil yetɩ yaa sẽn ka tar sẽn maanda. Non, paoor tʋʋm ka be ka non paoor tʋʋm yaa paoor tʋʋm ka yaa wa bõndo yaa wa tʋʋm menga yaa bũmb tõe n bas kɔa sẽn ka tar sẽn maand yaa toore paoor tʋʋm yaa toore paoor tʋʋm yaa wa r me tɩ renforcer kɔa ka tʋʋm ne yam lee kɔa donc d na n wa biisrã goame sẽn kõodb zĩisã goam wã bala kɔa rat wilgame neb wʋsg menga sɩd yɛɛsdame n sagsa pʋse n yẽt yell bãmba n tẽed tɩ yaa wa miiri rãmbã ou bien n na wa ges yella kɔa mam ne a tɛkã yãmb sã n yã yãmb yõkda a soaba. Yõka ne bõe? Non, ned ka be sẽn na n yõk biis wʋk tɩ b ka kõ a buum. A yõka wãn wãna? Sigdame yãka bala attraper fo sã n sig woto bala fo resda a teeda fo resda a bur wɛta yaa. Ad nina pãng tõe n yɩɩda yãmb. Ka re ye ned sẽn tara buum la pãng soab bõe mam menga zĩ woto yaa mam mi wa yii tõnd saka pʋgẽ n wat n tɩ neb kõod bir yã maam n loob tɩ n tar zoees wɛ mam sã n wa dot bal sã n yã mam bala fãa n lob teedã tar neb fãa zoe soonde ra ne yetame tɩ a bur wet sã n lalle manem data wa tɩ b rɩk n ka tɩ le yã ned ka ye tɩ b loogã donc yaa tõnd mengã n tog n yɩ kõm bõndo neb n yetɩ kũm binda sõm ah oui. Kũm binda sõm donc ne bɩ wʋkdba bala nebã wʋsg sã yãmb yẽ sagsã n lagm n sãama yaa biis wʋkdba n sãam sagsã wala woto yãmb mim tɩ wa tõnd zĩ wã d bee ka tɩ yaa sɩɩs n bɩ yaa yɛla ka yãmb sã n na n yɩ kɛ tẽngã rũnnã wã saagã sã ning no woto foosã rãmbã pʋga yãmb na n yẽ neb sẽn be pʋgẽ be ne pelles bala tɩ yaa biisrã yiisri yaa lobre ba sã vẽ beoogo yãmb neb sẽn lagm n kãadã tɩ yaa ɛs togse wa buda rãmbã lebg ɛs tok rãmb wã b tuuda saagba ne pelsã. N ta n kẽ fʋʋsgã pʋgã woto bala tɩ saag me tʋmdẽ tɩ bãmb me be pʋgã n tʋmdẽ la sãn be koosg tɩ saagã wa yoog tɩ yãmb na n ges yaa b sẽn be pʋgã n tʋmda soaba yẽ lebga bulg wɛ fʋʋsgã ka tõe n ka lʋɩg. Donc tɩ woto na yẽnga tɩ tõnd dat n kos bala tɩ nebã sẽn be sagsã pʋsã b maan gũusgu tɩ b sã yẽ neda ka be yaa nin-kẽema ka be yaa pʋg-yãanga b sã yẽ pʋʋba tɩ fo sã n tõdg na n bao tʋʋmã taab n tʋʋme tɩ yaa biis la fo na n sã n kãan nebã zagsã noe a en tout cas yãmb sã n yõka bɩ ninga ning yaa moorã kẽene. Moor kẽne yaa boo. Moor kẽene bɩ bɔra n wilba la n kell n gãd nusa yiibã n naag taab sẽbe. D'accord, n tẽedame tɩ yãmba ne tɩ yaa sẽn gomdã yɛl n be yɛla pʋg tɩ sasa ninga a kẽng direct woto wã yaa toog bõe la m yeelã yãmb ne tɩ wala sagsã pʋgẽ wã dɩka makr wa tõnd n be sɩɩs n kaadẽ wã sɩɩs naab soolmã nebã wa n kẽeme mik tɩ sɩɩs n be tɩ b naag taaba naag buro wa n zĩ fo na n yãame tɩ yaa tẽng n biisã neb nins n be fo sẽn wa n paama amaa neb nins fo sẽn bõosẽ n bĩng f ra pɛgrã la f bur wetã b rãmb zagsẽ wã yaa bãmb me yɩ n kõd sora est ce que yel tɩ fo tõog n yeel yõ soaba tɩ a lob-y la yibe wã a lebgda yelle yaa yẽ la maam yeele ned fãa modg n dɩk yellã n tɩ ninga zĩig fo sãn tɩg n ning zĩig tɩ yaa lik n gomde yaa wala pʋls rãmbã sẽn zãad Burkina Faso ne sodaasã a wat n yõka yãmb yaka la ned ka mi tɩ yaa ned n tɩ togse yal yaa ned n yi sakẽ wã tɩ yeele a ada zagl yaa tʋʋm yoog soaba nebã meng sã n modg ne yã wã a na n yɩ sore ka biisrã sor balde tõnd mengã vɩɩmã tõnd sẽn bee yɛlã pʋgẽ dũnna rũnã wã a yaa sor n tõe tɩ tõnd sã n kɩkd woto tɩ b wat n dɩk tẽngã tẽngre a sõngda tõnd yak n taara vɩɩme tɩ ned fãa tar laafɩ a sẽn bee wã ka rẽ yãmb na n deemame tɩ gomdã biisrã goama la même chose yaa fo sã n ka tõe n tɩg n lams n togs tɩ b wa tɩ a zagl kõdrã biisrã yaa fo ka na n tog n tɩ togs tɩ b wa tɩ nin-wẽngã sor ka meng wa. Donc yẽ fãa yaa bũmbu tɩ dat tɩ bãnge tɩ yãmb sã n wa yã neda t'a be biisrã kõrb zugu sẽn na n yel n tɩ yãmb da paam beem ne yãmb da paam zu-loe ne kalbi-saka meng mobil sẽn wa yetɩ yaa ã yi-saka fo wa n yã tõnd ka wa w meng yẽne ka tõnd n dee fo wam sãan ka tɩ lebg f zu-loe yaa sĩnd noor sĩig bool sebde wã sel sebde a tʋʋmd n tʋʋm saka yãmb meng wa gẽ fo tall ne yaa ne zabr bɩ y pĩnda n wilga bogdã la fo lebg n kẽ yẽ me na n dɩk no-kẽnd ninga. Na bala wakat ning yaa nina sũurã pa bõn fo sã n yɩ yaa zaka noor n get fo zaka noorã menga nina tʋm koamba tɩ b wa be ne n tar kõodgo nina yaa pʋg-yãnga t'a wa kõod n sa lebg n kẽ be n pɩɩsde nina yaa nin-kẽema yãmba yã nina wẽneg yaa yãmb sora wogl la tɩ yãmb mi tɩ buk la sẽn tukd n wat nina sẽn geta yals n to gũ tɩ m tog n kogs me n rilame to yet woto wã a getame sora wogmame tɩ yãmb yetɩ b ra lek b toore b base n tʋ yã neb nins sẽn get b rɩ wa tɩ b wa tʋʋmde. Parce que bõe la m yeel woto wã yãmb na n mikame tɩ ba tõnd Burkina Faso yell sã n wa na n sãame ka kam la n sãam yella ye yaa kom kaamse yaa nin-kẽemd la sẽn maan yella ned n na n zĩnd zakẽ wã yeela fo rɩk burɛta yaa n kẽng kaane n tɩ modg tɩ n paam voyage a yiib n wa kõma la a yaa la bas n be zakẽ wã n gãng n lalgã n getẽ fo sã n tɩ sẽn sɩɩs biiyã yaa sẽn gãngda lalgal ne fo la sẽn na a tak taaba yãmba ne yella pourtant sãn da mik lame tɩ yaa biiyã fo wẽyã wã pɛk sẽyẽ dɩ yaa buru wã tã n lob meng ka maan baa fɩ wa la sẽn likda lalgẽ wã n getẽ wã tɩ fo sẽn sɩɩs biiyã la sẽn yi n waa toore yaka yãmb me maan tugr wa d yaa tẽng d yaa yak n tar ne taab ka mam bʋsã biiyã n yeel yaa tɩ b malg bala n wa yãmba ne noosã roog n dõnda yaa sẽn na n malg noosã roog yãmb yik n deed mam buru tɩ lobda yãmb dɩka tõnd zĩr n taar n ninge tõnd be ne taab ka yãmb meng mi tɩ n zɩ n pa wʋla gomdã lebga kom woko la sã n yaa fo kell n mikame tɩ a sẽn sɩng yell ninga wã sor bʋka sẽn digdã a wata mam zaka a sẽn tara woto wã na n taa mam yaka zaka tɩ fo wẽ yolol n taa n tog yella a zĩig aya wa y ges tõnd saka lebga yelle nebã fãa kõrda biisrã bʋgda tugda b sã n wata yaa yella yaa tẽngre tɩ yãmb yaglem ket tɩ yaa noog tɩ yẽ meng da wa tɩ fo a sẽn kõs yell ninga wã bãng tɩ b wa n kõ maam convocation tɩ mam kẽnge tɩ zĩnd yibe n tãag zaabre tɩ b yetɩ mam yaooda tʋs piig la a nu tɩ fo wɩngda awa. Awa yawa. Na fo yaa la wa ne mi yam. tɩ yaa ko wa ne yella. Na wa ne yam. Na pa wa ne yam gate la mam do maam ning jatba ya bũmb mam de get naab ka le ko lam na le ko lam ma ko e ti bõe bãmb menga n zĩ wa tɩ yaa naab la n zĩ ne tõndo bãmb yãmb me wa tõe n goma gomda tɩ ka kẽng zĩiba a yo alors. Naab sẽn gomda yaa. B gomda nebã fãa yĩnga, b zika wa pa bãmb b ye yão. Non, mam pa bãmb b ye goamda. Non, mam pa gom naab goam de. Yella yẽla gaame maam ka zedi yãmb yeelame yãmb gomda naab goambo tɩ naab yel yãmb t'a naab sagenda nebã t'a buuda b ra lek wa. Mam ne bala yaa. Bala sã yaa bãmba pa na lek wa yel ning wa n vũu wa naab rãmb me taoore yẽ me yaa tooro. Yãmb tɩ biisrã émission a woto wã, biisrã wʋkra émission a woto wã, mam menga geta système ninga mam na n dɩk mam yam bilã n pʋɩ ne getba la mam na n dɩkam yam bilã bara n pʋɩ ne getbã tɩ b bãnge yã ka wa bũmbu sã n sek kẽng la wa ra tõe n pãb m menga a pli ku dag ya woto bala dat yeelame yaa sãn ka maan tɩ zabrame n sɛ wa yaa tɩ fo wa wʋkda wa yaa pãbdame wa. Yãmb gom pãbdame wã. Non. Yãmb mim tɩ nina mam menga. Mam na n gom ne yãmba yaa. Yãmb mim nina yaa menga. tɩ mam wa fo na n yeela biiga tara wʋka menga zoe ya yella fo sẽn paamã. Yaa. Fo na n tɩ yeela mam ma wã tara wʋka zoe ya yelle. Mam menga pa yãa sokd pãbr. Mam menga yãa pãba maam tɩ mam zoe n bas wãng ne sɛreta. La yẽ kaoosã moka zadi. La yʋʋm ka tɛgse. Yʋʋm ka. Pĩnda menga ned da tõe n mam pãb menga la. Mam tɩ wʋka zĩigã menga normalement b ra ka tog n pãb maam ye bala yaa hal yaa wee pʋga tɩ m tɩ wʋkaad la b maam tɩ ka tog n wʋk ye. A wee n lebg tẽng pʋgẽ. Donc la rũndã wa yaa yãmb mam yetɩ pãbrem tɩ yãmb dat n yiis maam be wa yaa yetɩ yaa nebã fo menga sãn mes zak n ka n be be n ka ning lalg n ning lalga n ka ning koelenga ned sãn ka zak wã meng fo wat n taab mik tɩ b kẽ pɩɩsã zakã pʋgẽ bɩ pɩɩsdba dɛ bãmba problème dãmbã c'est pas bon siime taoor yẽ bãmb la sãn maan tɩ siime taoor kell lebg foosã rãmba la tɩ me sã yaool lɛɛmã sã n wat n maan tɩ bɔ maneg sorã yãmb wa sãam tɩ l lee tɩ bɔ manege rẽ la mam yãmb sã mik tɩ yãmb sã tuk ne t'a be sak pʋgẽ pɩɩgd biisri wilg yẽ bala bok woo bok sẽn be kag tɩ wa pʋk ka ned sã n lʋ be n pɔgrg yaa fo na n dɩk responsabilité la y rɩka yʋʋrã n ning n bao ka n yeta wa ne yãmb nebã yʋ gill fãa n rẽ sãasb gilli ned sã n lʋ saka pʋg fãa bɩ b ges biis pɩɩsdbã yõge yaa bãmb n lubd nebã yaa woto. Bark wʋsgo gomna sɩtr pãnga la yãmb. Wʋkda meng wala nebã. Bon, tɩ la me tɩ gomna tɩ la pãnga bala wã lebg wʋk famille zãng yaa tɩ nina meng yaa na ka mida zagl meng pɩɩsda biisre yaa na n yeel tɩ wala goamã pʋgẽ solution rãmbã yel tɩɩmã a wa pʋgẽ wã mam da gomna goma commissaire yaa goma fãa la yãmb meng lebg n yeelame tɩ maama naabã meng sãn fẽndda wilgame tɩ na-yir meng tõe n kẽngame wa fo sẽn wa mikda zagd tʋmdame wa fo tõe n kẽnga na-yirã tɩ n wẽnaab kãnga n na n sɩda ad bia zagl bɩ pʋgẽ yãnga zagla bɩ ne-gẽemã zagla b bee saka n kõdra d yaa la miime tɩ yãmba naabã me sẽn bee tẽngã d bee nin-buiidã fãa yĩnga d tõe n ka gũusi yãmb ned menga na n tɩ li-bok n bee tɩ lebg zulã ya yẽ wãm da rat n bõosame tɩ sã n sakda bɩ ges n na n maalga naab tõe n tʋma sõg n kamba tɩ b ta yeela bõnd ne a bõndo t'a wa sak na yiri sã n ta tɩ b soka n gese yaa noo tɩ fo kõdr sakã yuudi tɩ yeelame tɩ na yaa yãmb yel ninga wã bala naab saka yaa bõe yelle yaa ka tar n dɩtã wa sã n rɩya bɩ bas tɩ m na yã ra-kãag ra zagl yaa a maama me na gesem tõog yaa n yɩ woto n tõog n kogl fo rasmã yiibu na yɩlẽ tɩ f ra maan tɩ na n yɩ zulã yẽ kõ nebã fãa fo menga naabe la yaa yãmb bãng tɩ wala biis wʋkra menga a tõe n lebg n lʋɩ bok wã meng ka bãng t'a yẽ n tuk bok ninga wa ye la d yɩl n tar tõog n bas tʋʋmdã rẽ la yãmb dɩk yam n dɩk rabaam maane ne tẽng n tʋʋma la ya ra tʋm zugẽ ye zug n tʋʋmd yaa bõe zug n tʋʋmd yaa wala ned n na n taa n kao zab tɩ nebã fãa wa gũmi tɩ yaa ges wa ges fo me yaa n ka moe fo tag n ges pʋgẽ yãn kãngã fo sẽn na n taba laasã wẽge donc b lebg n faa foom la yãmb sã n tʋm tẽngre a yaa wala pag sẽn kẽnda n wa na n tɩg n ta wala kiwa tãab bɩ kiwa naase tɩ mik tɩ a pʋga tara lɛɛlg bala yaa tẽngã tʋʋm n tʋme la sẽn wa n nuk roto tɩ tõe n malg moog zãnga. Donc yãmb sã n yẽsd tẽngre n gom tẽngre, nin na n basa a tʋʋma bala yẽ meng ka mi ne ning sẽn sãam yẽ tʋʋm na ãnda ye. Sẽn basa biisrã wukrã, a boonda ne ning yɛɛ sabab tɩ yẽ bas biisrã wukrã t'a bɛya la a mengã ka mi a bɛa wa yaa ãnna? M tagsdame yaa. Yãmb pa ne? Mam tagsdame tɩ tõnd na n kaoosa ne gomdã tɩ nebã yaool n wa zĩig tɩ b sẽog puud ne. Naam, sẽn gomda ba gũusd zĩig ninga wã yaa zĩnd n tar da sãambe. No, ra tɩ yeela mam. Yella maneg yaa zĩnd n tar pa sãame. Non, la ra tɩ lem tɩ sã ne yãmb wa ne sõsga gom ninga yaa yõ ka tar sel sõa ka tar wa manegr koa tɩ sãn ka b kurg neda gõong bale da la kurg neda gõong sãn ka kurg gõongã n sa yãmb da ta ka tõe n yɩ bala mam mim tɩ yãmb sã n yõk biis kãanda n basa t'a loog n ka reega bũmb n ka reega pelle wala y ka reega a sɛrɛte wala y ka reega saa ye, yãmb sã n ka reega nug n bũmb la yãmb mengã kɩta a wãb fɩɩl zĩ-kãngẽ a ka na n bas tʋʋm kãnga ye. D dɩk makre ka zadi sã y nin-kẽem bɩ pʋgã yãngã yaa na n kẽnd bʋg la yãmb na n dɩk? No, a nin-kẽem pʋgã yãnga n maana wãna? La sẽn kõdsd sora woto. Bon, bala puisque sã wa nin-kẽemã la sẽn kõod sorã, mam na n sõsa neba la m na n sõs nebã m na n kõb la avertissement. Kome tɩ nebã me rɩk yamã? Non, puisque yaa. Wa ne yãmb yamã tɩ. Mam na n kõ avertissement yaa bala yẽ meng n da togẽ n ges tɩ neb ra tug zĩiga bɔ. Tɩ bãmb mengã wa reeg n maande. Yẽ menga wa maane. Donc mam na n yeela rãmb bala, en tout cas ned dogda biiga t'a yam yɩɩda la rũnnã mam na n sɩbga yãmba, voilà. Sãanga la woto bɩ? Wala. Yãmb na sɩb nin-kẽemã? Mam na sɩbgam rũnnã bala yãmb maana soabã dépassem mam na n sɩbg yãmb to-to wã yẽd vʋkã. Nin-kẽemã? Yẽda. Naab goma ka yaa nina sẽn tõe n gom n kẽem pa yie. N kẽe ka yɛ wãna wã? Yell n paamdo. Ay non, ra tɩ mam tẽedame yaa b sã wa rɩk yãmb tɩ yãmb sok impôt ra yãk yẽ soaba yɩ yam b sã wa yetɩ yãmb sogsd impôt yãk yẽ basa yẽnda rɩk yẽ yĩm yẽ foasi bala. Ned na n wa maan maam yaa yɛsdame na n wa. Yãmb menga rɩkra zĩig menga yãmb menga b sã n ges yãmb menga tɩ yãmb menga zoeera beeme n pa tõe wa yẽ ka fɩ wa sã rela yãmb dat tɩ nin-kẽem sã wʋkd biisri bɩ basa t'a lo mam ka basda dɛ a na n yeela boka yembo yẽ sẽn kãana soabã la m na n le kõ la avertissement, m na n yeela lamba le à partir de aujourd'hui mam sã wa yẽ ned t'a a kẽ biisrã wʋkd fãa a sɩbgra yaa yãmba la m na sɩbga a pʋgẽ yãgme yam kell n deega la a sãn tab n wõrs la m diga wa. N teedame tɩ d ket n be gom yend zugu yaa d pa wʋmda taaba la na n yɩ to tõe naaba tõem tɩ d sẽn na n kɩlg b rãmba bãmb me gomda wa paas tɩ pa leb n yɩ gom yende tɩ toorã naaga taab tɩ dɩk yamã Moyiis sã no sẽn pẽneg b rãmba tõnd sokra la wotone saka pʋg tɩ yãmb sã n wa ne neb sẽn be beene n kõot biis la b pɩɩsdẽ la b kãasdẽ tɩ yãmb geta yaa bũmb sẽn tõe n yɩ sabaab n sãam sora yãmb leokda a soaba bɩ pa na n leoka a naab yeelame yaa bãmb pa na n leoke, bãmb pa na n leoka soaba tɩrg neb n bee tɩ yaa b tʋʋmda la rẽ bãmb na n modgem kibara taba tɩ b tʋm b tʋʋm tẽng tẽngre n da sãam bãmb zĩnd n taare la b vɩɩm ne taaba ye a ka zati n wilg tɩ bãmb leokdame aya rɩla ned fãa yɩ a toor n polis a toor n sodaaga sagsa pʋsẽ la yãmb yẽ tagsgo tõnd na n kelg lame tɩ a Moyiis sã no n pẽnegẽ. Tõnd rũnã wã sora zu wã tõnd sã n yɩ mik tɩ ned wokd biigr wa tõnd sɩɩme tɩ d pʋga tõnd mam pa basd ye, mam pa basd tɩ bõe parce que sora wa tõnd fãa sore mam sãn basa t'a wʋʋke na n lebga boko yẽ zaka noor sã n lebg boko yaoog yaa yẽ zaka noor la tõnd kõod n loore mam pa tõm mam basde mam sõm n yeelame fo n wʋkd biigrã fo togame n na n tõndo tɩ tõnd malg sora mam sãn leb wʋkd biigrã yetɩ sora yaa pepl sora yaa pepl yaa tõnd so wɛ fo ka tõm n base tõnd ka tõm n base. Tɩ bʋkd miisre. A ka zems ye a yibeoog menga a tõnda zĩig n gomda goam zĩisã wʋsgo b basame tɩ nebã maane la b kɩtame tɩ sora sãam ne zĩisã lebgra londo a soaba baa bilf menga ye zĩ-kãngã wã ba saka rãmb meng sã da tõe n yɩ n yã taaba tɩ b sã n yã ned sẽn maanda buudã meng bɩ b yɩlga soaba a na n yɩɩ sõma wʋsgo yẽ wat ne kʋʋmã meng n wa tɩ sãam lota sɩɩsã n wa kõod zĩigã tɩ soɛɛ fãa sãam zãnga b tog n gesa a yella zems taab sagsã pʋsẽ n yɩlg yel-kãnga a ka zems baa bilf ye. M maanebame mam tẽeda yaa neb nin ka neb nin kuk pa tʋʋm kãnga. Sora zuga sã n na n kooge na n yɩ boko tõnd sã n kẽbd na n wilme la sã n yɩ vɩɩgẽ wã n na n tɩ koole goam noorã rɩɩbo tɩ ka kɩɩs ye. Aye nan leokame yaa tõnd la tũud sã n yã bala sã kamba he yii beene yãmb yaa gẽemã la pa ka ning tɩ b soe la sãn loog n sala tʋʋm ka na n leb sãn ka re yẽ tɩ m sã n yãd ka basd n pa leoke ba ye. Mam zakma menga m bota n gam n kalem na yɩl ne pula bãmb wẽnda yɩlla koomra fodgem baaso ra b yãs be la d yak bĩngr ka na n wʋm taaba tɩ yɛl n be tɩ ka tɩ la tɩ yãmb dɩk n tɩ ya koos neerã wa yãmb me modg tɩ yãmb me sã n tʋm yãmb me sẽn tẽ wã a sã n wa tõe n sõnga yãmb n paasa a sãn mikame yãmb zĩ yaa woto ka sãma ye woto la yãmb maana bõe menga bĩngrã la yel yaasã tɩ na yãmb me n tẽgd rẽnda b sagrã n dɩ b foosã rãmb kõ la yãmb me n tẽgd rẽnda d sõngr sã n wa yaa nana wa la yãmb sãn dat n maaname sã yaoog n dɩk n kõ bãmb a tʋʋmda wa lebg bãmb sã ka zems bõ ãnd rãmb be zĩigã menga ka yãmb la b sãn ka tog n manega a sabsã ba yeelame tɩ ãnda wa man. La yaa zabre moosã sẽn yetɩ bʋʋm yãanga bʋʋm daaga bʋʋm yãanga bʋʋm daaga tɩ bõe bĩisã kõm nebã sẽn yõmdã yãk tɩ sor zuta a pa sõma ye la ka neb wʋsg n kaba wa yaa fo sã na n zab tɩ tõnd sãn pa yãk yãmb ka wa yaa nebã lebd n kẽeda beem yʋte tõnd sẽn yã accident rãmb meng zaka noor ka taa naase. Nous, on se plaint d maanda zabre d rigdame d zabda kõmba a wʋk n tɩ koosa la a yelle sãn tuud bok ning n basdẽ wã yẽnda yella soaya sẽn pa ka nib namba sẽn ka bãwã tɩ soaya leb n pa kõogd wã soaya sã n kõograme n maand bordure rãmba koom tõnd tũuda kɩrengã loor tɩ tẽ sʋka yaa sõma la soaya sẽn pa manesdã yaa sẽn maan lotissement kõog n bas nebã yã soab me yãk sor n bas yã soab me ka yãk sor n bas yã soab me ka yãk sor n bas yẽ la sẽn wa maan tɩ yaa sor tɩ lebg tũudẽ bɩ me nebã sẽn kõogde bĩisrã yaa non loti rãmba noe rĩnga yaa bʋʋm yãanga bʋʋm daaga d zabra nebã soay me kabe la ka pa tõnd pa zabe baa ned n maan mosmo fo zabdame yõor ka b sẽn na n yã n tuud bĩisrã parce que zĩig ninga ba sẽn tuuda menga bɩ pa bĩisr wɛ yaa koomã sẽn kãag n wa wa la bĩisrã koomã me yaa bãmb nebã n vɩb sagrã soaya zutu la koomã n tar devig tɩ bĩisrã wat n yaasdẽ nebã sã n pa vɩbnda sagrã sor zutu koomã sẽn wa n wa n tar loora tara loore bĩisr pa yas be wa koomã sẽn zot n loogr wã bĩisr pa yas. Parce que fo sãn yɩ yãmb tɩ bʋkd bĩisre fo ka segd n dig boto ye bala fo sãn dig boto b tõe n dɩk fo wa mesã yẽnda fo baoolb n togs yãmb bʋkd bĩisre moda ning wala yãmb sã n wʋka yãmb mengã sã lebg bɛrenda wa montr n dik sʋka tɩ sã lebg bʋgdo y tõe n leb yem pʋglgo y tõe n leb yem pʋglgo ye y baaba tõe n leb pʋglgo ye a wilg a kɩtame t'a sãamda yãmb saka meng développement ka woto donc fo boonba maag ming n wilg bo fo ka segd n taa n dig woto ye ayo fo sãn dig bo kambã me ka mi bõe ning n kɩt fo rigbo ye fo maagda yĩnga n saglba n wilgbo fo a sagl bɩ n wilg bala a reedame ba tɩ a bãng tɩ beoog bala yaa tẽngã développement nin-kẽem yaa ned ka be n yɩɩd saglgo fo tẽ yaa ne ne bi-kãsengã yaa tɩ bia yam yɩɩda wa fɛ kell n boola n sagla bala n togsa ya sɩda yaa talemdã n wat ne yɩ kõrã fãa nin-kẽemã mengã yã zaka noor tɩ yaa bõe t'a basa zaka noor n yɩɩ tɩ kõrda la sãn ka mi yaa sẽn ka mi togsa papa yãmb maan woto wã yaa bũmb ka sõma yãmb sãn maan woto la woto la woto yãmb mengã n dɩk weefo bɩ yaa monteere mem yãmb pag sãn tar pʋgã tɩ wa rɩka ne monteere na n tɩ n kẽng wa lotore yiri t'a b tɩk n leb n leb paa pʋgã n pʋglge yaa tẽngã pɛgd yiiga ra segd n yɩ président. Tõnd me yẽta buudã bẽnga tõnd me n yel rãmb lebra la wʋk ye yãmb wʋkda wala woto wa lebgra bogdo sã n lebg bogdo yãmb kẽnd be wa ka sakr wa. Donc wãngar maa tõnd sã n yẽ kamba tɩ d maana baa ka tõnd sak wã tõnd me yẽ kambã tɩ tõnd yala woto ne n wilgba ra le maana woto tɩ ta sõma bala kambã sagla ka tũuda yaa kopi sãn maan t'a abraham sã yel ka sõma yaa fo bɩ yãn tʋm n wilg fo yel maana n tog fo sẽn data tɩ b maana la bãmb wa n yetɩ pa segde tõnd sã n yã tõnd kõn sɛɛdb la n wilgdba hal mam tagsgo kambã yaa na basb tɩ b woke parce que sãn woke basda sora vɩ tɩ koomã loosẽ tagsga yaa woto la saagã kɩtɩ nida na le wã ne a taaba la sã wa ne taaba la gãlgr bala la wokrame a sõngda sora parce que yɩb n bas woto tɩ yaa but but nina tɩ wa liibe ne a montere voilà. N lekdame yaa mam tʋʋm yẽba la rẽnda taar fãa ayo m sã n yã m yetame b ges tɩ na n lebga bogdo tõnd bal na n le lɛɛ pʋs bala wala donc m menga paama zabr ne noor ka tɛka moan n tɩ n tãag nin-bɛd fãa pʋg-yãamse nin-kẽemse fãa zaba ne maama yel-kãnga wala donc la fãa sãn name tɩ pa fo pa f baaba zaka pa f me zaka ne modɛl la donc fo tã wala tõnd me sõm n naag taab n manega n pa wala bãmb me rãmbã pa taaba rãmb zags n pa b ma rãmb zagsã tɩ sõm n naag taab n manega. Souvent tõnd gomdame tõnd sã n gomda tõnd ka le baood n dat n kelge ba rãmbã sẽn na n yetɩ tɩ bɩ ka noog me bãmb mes ne tɩ ka soaba b ka tẽ n yeele la yɩl tɩ bãmb me rɩk b décision kori kamba b ka kori sinon tõnd sã n yãd gomdame bɩ mam menga me n yik woto réserve woto a kamba mam sã n yã maam menga b zoetame la sã yaa nebã fãa n da sak n yaa woto tõnd na mitame tɩ na n sõngame la fo sɩd wat n mitame tõnd me yaa jeune bala tõnd sẽn yi wat n mitame tɩ sɩd yaa fo yaga kamba la na n maana a wãna na n maana a wãna tõnd me la ba rãmbã me pa be yamba miin ne. D pʋʋsda nebã barka ned fãa sẽn sak yãka yam n kẽesa tɩ émission pʋga ne a yãabo ne a tagsgo tɩ sõngda hal wʋsgo ha yaa d lebg n waame n ket n tẽegd nebã tɩ a biisrã wʋgsga sagsã pʋgã la d sẽn gomdã me tõe n yeera ning meng tɩ yaa f nife tɩ f ne sẽn pɩɩsde ne sẽn wʋkde wakat ninga wat n taam bala ne zĩiga ne tɩ yaa sẽn kãan la sẽn wʋk wakat ninga yao ko-zot soay wã tɩ fo ne wa bʋgd wã tɩ fo ne tɩ bʋgdã wãbd n debdba tɩ bãmb me wãbd n pʋgda bala tɩ yaa pɩɩsg la kãasgo tõnd sʋk n ges a buudã leokdã n be pa leokde naaba kõta yãmb ka yaga yãmb yem tɩ b ra leeke leeka tɩlg tɩlga b zãsg b meng ne rẽd pa re tõe wã lebga yell n kõba. Woto bala yãmb tɩ goamã rãmb sẽn goma yaa yãmb pa ne neb sẽn n tong tɩ yaa kɛp sɩda wilgame tɩ tʋʋmdã yaa woto sasa ninga yaa yãmb bãng tɩ yaa masem yel gomdã pipi wã neb n be bãmb la ma yaa no-rɩkr meng la sẽn baood sakã pʋgẽ wã ka le yaa bĩngrã la b rate yaa ned meng la b kõd sora woto n data sã dãng yã maan leok yẽ mam yẽkame ye la mam miime tɩ sakdã n sãame la fo n get tɩ zabd fo wã la sẽn zabd fa yaa la m dat tɩ f sĩmsɩ yaa n gilg n bʋʋ yaa pãn-dãmbã yaa rog mik ne namsã sẽn be sagsẽ wã pãn-dãmbã yaa bõnna CBD rãmbã sẽn be sagsẽ wã pãn-dãmbã yaa wala yãmb sẽn wa n tɩ moon konga bɩ modg tɩ police municipal la wom bala yãmb ne taabã y mi taaba a dɩka makre yãmb n taa n na n yel nin-kẽem ning wã menga tõe n yaa yãmb baaba bila ou bien yãmb na n yel pʋgẽ yãng ning ramaana tõe n yaa yãmb ma bila yãmb nin-kẽemã pʋg bila t'a tʋm daar fãa fo yaa la mi fo sãn taa n yel yã wã n zems zʋg ne wã zãnga nebã na n gesa fo sĩm-sɩɩ yaa tɩ yẽ mengã wa bool fo tɩ f wa t'a d kuils rãmb n dãmbda yaa la zoe wa tõnga tɩ rũ-noogã ka na n zems tɩ fo yaa basa tɩ wẽnd sã n sak m na n tɩ yã kom tɛɛrã la yel-kãnga wa b ka tõe n maan yãmb yõ ye tɩ yaa fo na n dɩkem lame tɩ yaa yem na rɩk n kẽnge sã n tɩ kelge fo la nin-sõnga fo n fãaga fo n yaal mik tɩ fo n tɩ teese ha tɩ yella na n ma n gãande donc yaa n na n yeele tɩ tõnd mengã togd n tʋma ne yam dãmb rũnã tɩ bala yãmb nem tɩ d zamaana meng woto wã a pʋsẽ ka gẽ laafɩ sãn ka gẽ laafɩ wã yel bãmba yaa yam dãmb tõnd n togd n dɩk tõnd ne taaba tɩ tõnd mengã reng n paam n gãm taaba sõmbo tɩ tõnd sãn gãm taaba a na n sõnga tõndo ne tõnd laafɩ wã wɛɛngẽ donc yaa sor sẽn na n tuki tɩ ned fãa pĩnd n gũus a yaka tɩ yakã n na n maan wẽnga bɩs modg tɩ nugã rẽere yɩ neb n na n yɩ sabab n tɩ rẽ yã tɩ fo ra kẽng ye t'a ra paam dɩ tɩ d neem tɩ mamã sã wa ned fãa. Fɩɩndame n gẽesda menga bala zamaana kʋɩɩme sãn kʋɩ fo n tɩ leoka bala fo la a bɛ wo y be bʋʋm wɛ la ya nug sẽn sõo tõnd la tẽngã nin-yaala tɩ yetɩ tõnd me ra yaa n dɩk yõ n malgd menga aye wɔ ad sẽn be n tolem wɔ y waam laab wɛ wẽnd wa wẽnd sã n sak fãa aye d na gũudame ge fo yaal n pa tara sẽn tara f pa rees sẽn di. Kazadi. Ouais. Bon, ay non, moi, parce que. Na ba kum ngom da men kum ya yawa yel han be bala. Non, na ba ngom ma mam nengo wa mam na ikellan pa bala ya. Banga ti ton ha an gom ti ne ba ma wo kelga tuna la buli kelga la moi. Ne ba si won kanom ne bi wo kurba. Bi kwarba. Ab mesa ab han be ne bi zaka so ya ne ba ya amidoa ya tutu. Yãmb zĩ yã bĩig kãada t'a zakarame ka mi doa yaa to-to ye donc mam tɩ yeelame yaa pʋ-toog kɔa. N segd la sẽn pa segda zakarã miime. Wa zakarã miime, zakarã miime bala a gom n da gom ka n loomã wãsã tɩ rat n tɩ bola roog tɩ rat n tɩ maana bõe yẽ ka naag wɛ naab n da wa n wa ne non naab n da wa. Miime la yẽ pa naag wãna wãna. Ka tõe n yɩ wʋk yẽngã wa maneg roog be wa a kẽng tɩ rake be stock wã ouais. La nina nengẽ wã ya Kazadi bãmb yaa wʋk n tigme t'a boara kobsi t'a paam n tɩ segle be yaa rẽ la mam me tik n dɩtẽ n maanda rẽ zãadem yagemse maanda rẽ zãadem m koamba pa tʋʋmde yaa maam na bãngem na yã wã pʋgẽ wã yaa yiimã ra mengã fo na yem tɩ bõe wall yãmb be saka pʋga tɩ fo ne n tɩ pagã pʋgẽ yãnga nuga pa tata poore bɩ bi pagã me yaa boto kãan yẽ na n koogde fo na n lekame tɩ bõe fo neame tɩ yella pa lebd be saka pʋgẽ yãmb gom dat n goma yaa sãn ka sak sẽn tolg n ka sak normal sagsã fãa nebã fãa armame n gẽsd bɩ n wʋkdbã n na n pãbe wa wɛ sak ka be tõnd n be tẽngã tõnd n be rũndã zuwã kapital la pʋka tɩ neba ne bɩ wʋkdbã wʋm taab. Sãn pa naaba mam yẽ nan pa wʋm yã wã sãn pa yãmb n sʋɩsd nebã yẽ tɩ b sogl n gũba. Mam dat mam mengã zoya dat yeela mam mengã sãn na n gome nina wat n geta émission wa t'a Kazadi sẽn gomna yaa a yagd zĩig wogd ka mam bãnga sags meng sẽn ka tol n baa fo yaa bʋʋk meng ka tol n be la rũndã wã yãmb sãn tɩ ta yaa foose rãmba yaa bulsi m ka na n wilg sagsa de la yaa biis wʋkdbã n krie yel-kãnga mam mengã rata m mengã tɩ ɛs togsã rãmb wa maan réunion n maand n koosd b ɛg togsã. Voilà naab ka mi goɛ bãmb me wat maana réunion a yelba tɩ b sã biir sã y sak pʋgẽ wã tõnd ka tõnd na sɩbga neda tõnd kẽna wetẽ wã wʋkdẽ kilo tusri kilo kob soobe n wat ned biisã biis miis sã le kẽ ka sak kãngã tõnd n dig lem. Ok, den yaa sõma tɩ yãmb sɩd organise tɩ b dig biis miirã rãmbã la yaa sõma tɩ yãmb bãnge tɩ sẽn dẽng ne n dɩ yaa neda wa n doogame zĩ-peel pʋga tɩ zĩ-peellã me yaa neb n da be be n so tɩ yẽ me wa kell n dooge bala b ka tõe n paam zĩig n doog tɩ ka yene zĩig sẽn yaa vɩʋʋla. Donc fo sã n wa sig gãag sobendo gãag sobend na tʋʋm sõngo yaa fo sẽn na n gũus f menga tɩ ned da wa paam foom n gom-gom yoog ye yãmb yaa yẽla maam dat yãmb tõnd na taab maam ne yãmba tɩ tõnd gũusã. Yãmb leokda Kazadi mosã bãmb yetɩ bõn tɔka rãmb maan réunion n kelẽ tɩ biis miuurã le wa bãmb koosmã zĩig wã rɩ la b reng n bãng tɩ b yaa gãag sobendo yãmb pa ne ka lebg goama lebga yãmb waka y gʋʋra naasẽ wa gos nin-kẽemã tẽn-bila tɩ y rat n koose y bõndo tɩ yaa yaa nin-kẽemã tẽn-bil yao wa paga la yãmb wa n yik n na n gũm taab n wa riga n yiisi t'a waa ne biis roog koore ka lebg goama la sã n yaa tẽngã tʋʋma sã n yaa yik n tɩg n yã tẽngã naab n kudgi tãnga sã n sɩda t'a waame n na n yõk sɛya tɩ ges tɩ a sagl sẽn tʋng woto wã tɩ pa mi ye la tagsdame tɩ ne yãmb sẽn gesgo ka gũus naabã meng na yeelame tɩ faa ad yãmb wa n tĩ yãma mam leela kam me yĩndaarẽ tɩ. Boola n kõma mik b yĩmbame aya zagla wurg tɩ boola bõnd wa kõm ka tɩ sã n sɩda yel-kãngã buudã sɩd ka sakde yẽ b gomdame tɩ yaa wala bãmba tẽng dãmbã n sõog taab nugu kag tɩ kʋdẽ wã me kag tɩ kʋdã tara neb sẽn yaa reng taoor dãmba reng taoor dãmbã me tõeme tɩ yãmb taas pa ya bãmba tɩ yaa sapɛɛla taoor dãmba yaa miirã taoor dãmba yãmb tõe n modg tɩ koa ya ta responsable dãmb nins b yaa deng b yãmb zĩig wã b na n kẽnga ne gomdã tɩ gomdã wẽlg n tɩ malg tɩ yaa sõmbo n tar da sãnde tɩ yãmb meng sũur yaa noog mam sũurã naaba dẽn ka zãd yãmb pɛɛm na n wa ne solution to yã na beelame tɩ sãn deem ne gomne taoka rãmb tɩ b yetɩ ned da wat man yãmb moa saba pa tõe n non naab ka comprendre mam me tɩ tõe n tʋmem mam be tõe n tʋmem wa yaa stock rãmb yaa yetɩ yãmb pa yetɩ b bʋkd n tigim lame n koosd n dɩtẽ la yaa ãnda la b koosdẽ wã stock rãmb be yaa bãmb la koora ne sẽn data n me yaa zak non b sẽn wʋkda yaa sẽn kãad ne gill wã yaa b ka koosd ne sẽn dat n me zakdɛ yãmb n gomda yaa ãnda yaa sẽn be b stock wã bɩ yaa pʋg yãmsã mam gomda la pʋg yãmsã pʋg yãmsã ne sẽn koond b soɛɛla mam dat tɩ b pãbã yaa bãmb la m yẽeda la yãmb wa ne solution ka yaa rɩla na be tɩ teem wa ne solution to tɩ yãmb yeta sabã a na n paasa welgrã ãdem biisã ne taab non naab dat yeela naab rɩka gomdã n kẽngɛ naam goam n kɔa la mam dɩka goma n kẽng vérité donc mam dɩ goma n la kẽng naam yaa bõe n pa manegre la manegr yaa mam neng wa mam manegda tɔ-tɔ mam pa kẽngd la m wa ye rẽnd mam da tɩ wĩnd tɩ stock rãmb tɩ yãmb ka wʋma yaa b sã n tigs voyage rãmba yaa bãmb wat n wʋk b kɩtame tɩ wa wʋk n kẽng stock wã b koora ne bãmb wã tɩ bãmb yaool lebg n be saka pʋgẽ tɩ yaa bogdo dɩ la m yeele stock rãmb maan rĩyã yaa bĩig miisã wa wa tɩ bãmb neng n be briga soabã ne la naab sẽn leok yãmba yaa stock rãmb sẽn zĩig wã yaa sẽn be b saka pʋgã n so zĩiga b sã n maan woto yaa tõe n wa yɩ yelle stock rãmb zĩ wa yaa dezɛrbdɛ Ok, m ya réserve. Ya bãngr koe. Oui, ya bãngr ya réserve. La réserve ya a be tẽng pʋg wa. Réserve me sẽn yãka yaa yaa tẽngã rãmb n tar réserve raabo. Tɩ b yeele tõe n wa me tõe n wa maana école école tõe n wa me log tɩ riiri tõe n wa maana pʋg roog roogo Koam tõe n tẽod balle. tõe n wa yɩ saka Teere. pagb centre tõe n wa yɩ kom-bibiisã bal tõog zĩig tɩ fo zĩ be tɩ yaa wẽnd la fo sẽn tɩ tẽngã rãmbã ka yɔ bũmb wɛ a yeo tɩ n bas tɩ yãmb na n loka yãmb da wa rem fo ka yɔ bũmb ye tɩ nebã tɩ zĩ be tɩ fo ne saka rãmb wa lebg tagsem take fo ka mi tɩ n na n yɩ sababo n sãam fo meng raa la b kɩ tɩ fo mengã waka le be zĩig wã wẽn-kɛr kãng tɩ fo yaal n ka le tar zĩ yetome n na n yik n kẽnge n ka tar zĩig yɛl f n tari. Naba yãmb saglame n wogd la Kazadi kɩt n pa wʋm. Non. Kazadi wa ne sagl la to bala nebã sẽn zĩ wã yaa b kelga naab la b kelg yãmb la b kẽer be tɩ tõnd sã n tũ Kazadi nina na tʋm tɩ pa bãng f vɩɩmã sẽn yaa sabe wala fo sã n deem tɩ wa lebg saala fo d na ges la yaa yel kãens la kẽer n mi. Mam ne mam tɩ mam toog b ne sal laasdɛ sal laas mengã mam pa mam tõna zoe n basa mam dat n goma n wilg yãmb bala yaa kelga mam sõma naaba kelgã yaa soao sõongã dat n gomda mam dat n yeele pʋgẽ yẽesã nin-kẽemã b maan sugri la b bas biigrã be kãan soao zutẽ ne parcelle vɩɩda nebã sã n da n nan ka kẽ tɩ b kell n kẽ n pɩɩsa tɩ parcelle tɩ zaka soab wat na wa me rẽ tɩ zaka lebg baraase fãa yaa biis kãadbã n maan ãdem-biis nebã woto tɩ mam dat wa la wẽ kãnga la mam dat tɩ nebã yɩ wa maam tɩ d bao bĩig wʋkdbã võore la d yãk zĩig ning n na n sɩbgdba sãn sẽn sɩbgd n sɛ b na n kupem. Yẽ yãmb rat n lugla kogl we paal wa. Non. Mam yeela yãmb yetɩ n yeelem ne yaa koam wʋkdame pagb wʋkdame nina yãmb sɩd n ka tʋʋm mam meng n ka tʋʋm wʋkdame hal n zaadb pʋg yãam la nin-kẽem sẽn be la zẽn sã na n sãoome mam datame tɩ yãmb sãn dat n kõ nebã yam yaa tɩ yella nif n kõ mam na n kõ nebã. Mam n zĩ wã kaza yãmb tagsdame sãn yɩ mik tɩ nin-kẽem pʋgẽ yãng pɩɩsd biigrã yaa mam zak noor yaa fo sã n deng n gɛsa fo sẽn tõe n gom ne a saba fo miime nina menga fo sẽn getã a ha ya tɩ me tɩ bãng wãna Kazadi aye non dat yeelame yaa yãmb goma gomda yaa ne. Ra rɩk gomd ne laado, da rɩk gomdã ne rabeem. Ne rabeem ye. Mam taoga yãmb ye bala nin-kẽemã yel ninga a sẽn be domaine ning pʋgã, wilg yẽ tɩ ka sõma ye, la y sɩbga. Sɩbgrã yaa? Sɩbgrã, est ce que yãmb zĩ wa yaa? Mam ka rat n gom tɩ bõe tɩ mam wa tele wã ka wa tʋʋs ned dɛ kelgã. Yãmb mim tɩ ned menga woto kɔ sã wa seka na n tʋm bãng sɛrta, a ka be sẽn ka na n yẽ seli-sõnem, a menga tar seli-sõnem, la sẽn gomda ka bãng sɛr tʋʋm soab la sẽn gomde bɩ pɩɩsdbã. Bãmba tɩ b sã n ka rɩk noe tɩ b pãbdba, b ka na n bas yõog ye. N wa n tɩ yaa kãsem t'a yaa bibiig. Baa n pʋt yaa biis la wʋkdbã la pãba, bala ka bũmb tõe ka tʋʋm n tõe n zãnede. Yãmb goma ka tɩ tõe n kood n dɩtame tɩ bõe ned ka be sẽn na n maan yõ a tõog n tall fo tɩ fo yɩ. Yãmb yeelame menga tɩ ay tɩ b sã n yã buudã b roog n bao tʋʋmã taab n kõ bɩa t'a ra sẽn yɛta wa la pãba ãn la sẽn na n sak n pãb n pãba. Non, puisque bãmba la dela yãmb sã n na n bao n dʋʋga n bao tʋʋmd n kõ yaa yãmb gomame wẽnnaam ne pʋgẽ yãams la fo na tɩ kõ pʋgẽ yãng bõe tʋʋmde. La fo na n pãba pʋgẽ yãng n dɩk bõe? Non, rigda me b riga pʋgẽ la n be raaga pʋgẽ koosd maan koeemse maan. La ka bãmb ka ra dẽ wã la fẽn dat biisda la b ka tɩ yõ wa ligd fodg la b ra tɩ yeelame tɩ yõ yaa ligd sẽn yaa ligd vɩʋʋgo la maan koɛɛngã rãmb zĩ wa yaa b ka tõe n dɩk maan koɛɛngã ligdmã wã n dɩ wa la yõ wã bãmb koos voa yaa sã bãmb dɩka lame bãmb tɩ wãb b nemdo la yik beoog le rʋ-sorã n le tugr bogd yaa. Yãmb tog n bao wa bũud buudu wa nag bõone vɩba la sã n taa yẽ tɩ yaa pʋgẽ yãnga tɩ yãmb deega a gũooka la yãmb pɩbga t'a wudg. Kala minista pa yɩɩda tãab yaa woto la nuus bõn-kũng yeel yaa baood n yel tɩɩm tɩ naab wã ne b rellã tɩ d wa ree rem paase tɩ d mim tɩ d sãn tẽ yãmb woto tɩ y na n wã ne yel tɩɩm na n talla pãnga bɩ raood neere naaba yãmb koɛɛs na n baase. Mam koɛɛs na n baas yaa m sɩd n be monsieur Kazede goamã pʋga bãmb sẽn yet tɩ b pãbã dɩka makr wa yãmb sẽn na n be sakã yãmb sɩd neem tɩ pag ning n pɩɩsda biisrã yaa sɩd n ka be, amma bii ning sẽn da geta yella n ka be t'a a tʋm tʋʋmdã. Yãmb miim tɩ tʋʋmdã ka sõma ye, yãmb miim tɩ yãmb sãn tɩg n na n gom ne a sẽn na n doog pipi n ges yãmba yaa nintãm la a mengã sɩd kõ sɩd tɩ yẽ me sẽn tʋmdã ka sõma ye, yaa tɩle tɩ yãmb modge n tʋm ned tɩ ned t'a yeel t'a tũ yãmb nugu na yɩlẽ tɩ yẽ taaba meng sã n boola bala mikame tɩ yẽ taaba meng n geta yel yong la wũntoogo t'a yel buudã fãa yaga yẽ soaba sã yẽ soaba n boola n na n gom gomdã bala yaa koɛɛya. Donc yẽ wã d bas pãbrã la d kẽng ne tẽngr yama d sẽn na n paas bũmb ning beene yaa wala tõnd Burkina Faso kom-bibiisã rũnnã wã d datame tɩ bãng bũmb a yembre tɩ bala émission wã ka kom-bibiis émission ye la bẽta wakat fãa n pʋɩ taab yam dãmba tɩ bibiya a togd n talla mak sõngo, bibiya a togd n talla waoore ne kasma la ra paoog kasma tɩ sẽn mi tɩ ra paoog kasma yaa fo me na n leb kasem be wa yaab rãmb da yeelame tɩ nin-kẽem yoogo a zɩ tɩ yãag bɩt ye wala fo sãn yaa wẽng yãaga na n yik n biime n paam fo. Donc yaa sẽn na n yet tɩ kom-bibiisã sã n dat yõog woglem, sã n dat b menga barka, sã n dat n yɩ wala neb ninsba sẽn be b taoor tɩ b yet tɩ b rãmbã yaa tɩrse, b rãmbã yaa rog mik ne nam sẽn yaa bɛd-bɛda, b rãmbã yaa neb sẽn tʋmd b toor n tar b yɛla sõma tɩ kẽng taoorã b rɩk tɩrmã sore, b rɩk waoor sore, b rɩk kasem waoor sore, b rɩk pʋg-yãng waoor sore, b bãng tɩ yɩɩdem yaa Wẽnd n kõ yɩɩdem fo sã n wao yɩɩdmã fo me lebgda bõn-sõngo. Wẽnna gãneg zamaana bãmba. Amina, amina. Kazadi d kelg yãmb n baas mosã t'a nuu bõn-kũng ket n tara goamba la tɩ wakata taaba. A nuu meng yaa a nuu ka tõe n sagla ned. Mam na n baas masã yaa biis pɩɩsdbã yilli tõnd sẽn na n maan bõe ninga rãllame tɩ nebã menga gese wa sagsã pʋsã n yis sɛba wa nebã n yiisd sɛba wa yis sɛba b yis sɛba n releve zagsã fãa yilli nebã fãa yilli. Yui ning be b sã n wa tɩg n mik boko ned zak noore bɩ b yõk zaka soaba. Yãmb keta biis la wokr goam n bɩa goamã taab. Non, nan kãbd maamã mam ket yaa biis pɩɩsdbã kɔa, yãmb ka tɩ b sɩbgla. Tɩ lebg nebã fãa yelle. Puisque sãn maan ned fãa na n tar sebrã zak noore, fo sɩɩmtrã pʋga, b sã wa lo sɩɩmtrã pʋgã, yẽ bok fo zaka noore, fo na n kell n maneg so-kãng bala. Dɩd masã lebga tɩ lɛt ned fãa gesa zak noor. Ned fãa gesa zak noor, sã n ta mik tɩ fo zak n tɩ yã ye long be, fo sora fo na n kell n maan ninga gʋlmã bile. Voilà, donc tõnd sãn ka sãn pa ne mam gesã, sãn ka le biis pɩɩs bala, yãmb ka tɩ pãba la mam yaool mi tõnd n dat maa, tõnd dat tɩ b sã n yõkba bɩ b ket b kell n ning sora gʋdrã baa soaba na n tɩ rɩka zakã n koose bɩ a koos wã ning bɩ a gʋdrã foaag n ningd n manem a reas rãmbã bɩ b ninge. Barka, barka, barka m sãn-beesi, tõnd sũur yaa noogr sõsga na n yɛl saka tõnd goma biisrã nebã sẽn kõdsde sagsã pʋsẽ wã, kãasdẽ sã tɩ lebgd bogdo la b kẽed bogdã pʋsẽ yelbg n kãasd n kʋm n zulgd n yãgsdẽ tɩ yõ fãa yaa bũmb tar zu-loeesa tɩ d sokd n gete ninga tõnd ne taab sʋkã d tõe n lekame tɩ rok bãand sɩd n pa sãam zĩnd n tarã sã n yã buudã lekdã n bʋ pa lekde naab yeelame ayo ra n lek ye sogsɩ tɩ y na bãngẽ yãmb na tɩ ta y zĩig ninga tɩ yaa bãmb tʋʋm la rẽ tɩ bãmb dãmba wa lek n kõ yã sɩɩ tẽngr pʋgẽ haya yella n maneg yã yãmb ket n be ne taaba a ka zadi n wilg tɩ ned fãa yɩa toor n poliisa ned fãa leke tɩ s na n yɩa sabab n yɩ tɩ yaa y fãa manegre b leb n paasame tɩ b modg tɩ b sã n yã neda zak noor tɩ yaa boko bɩ yell paka soaba dɩl ned fãa zã zak noor neere haya tõnd me sẽn tall la woto n naaga moyisã no sẽn pẽneg b rãmbã rɩk naag taab tɩ na yã yel tɩ n be tɩ sõngẽ d pʋʋsɩ la bala tɩ d sõsga na n yɛl saka tɩ d leb n wudg n leb masĩn dãmbã n pʋʋsa nuus bõn-kũng sõm-sõmbo pʋʋsa Mikael yãmb weo neere la d pʋʋsa Amadou Wedrao neere haya Sibri Moyisa no d pʋʋsame Ernest Zida d pʋʋsame Joseph Kabore d pʋʋsame Adam Sawadg d leb n tɩ pʋʋsame n yɩlme Drisa Sulaman pʋʋs n yɩlme tõk Frederic rãmba yiibame sãn-biisi d sõsga yɛl saka pʋʋsɩ la sõma d pa tõe n pʋʋs n sa Wẽnnaam sã n sak la pa zãgse laafɩ la sũ-noog pʋgẽ d lebd n paama taab ne koe zugã to tɩ d pa na n yĩme n pʋʋsa Aurélie Somtoore sẽn zĩnd maquillage zĩigẽ. La wankat bʋg meng la b segda wa yãmb nengẽ tɩ d rata yãmb sõngre. Sõm n wa wakat buud fãa dat n yet tɩ fo sã n yaa ned sẽn gũusd f menga n boonda soab tɩ koglgã fo tog n kogla f menga dẽnda wala yʋʋmde bɩ yʋʋmã yiib pʋgẽ sõm n lame tɩ fo me sã n yike bɩ f kẽng n tog n yẽnd gynécologue. Ninga Burkina Faso pagba nong n wata yãmb nengẽ. B watame la b sẽn mi n watẽ ne tɩ wakat ninga yaa bãagã sẽn sɩd tãs n zao bɩ wala rogmã baoob wɛɛngẽ wã bɩ wala rogsa bãase n boonda soab tɩ wala prolapsusã rogsa tõe n kell n wa yiime wa pagba sã n dog n dog wʋsgo rogsa tõeme n wa yi zãnga tɩ dẽnda fo wat b sõng fo maan opéré violence conjugale la a kẽed n taara wɛɛngẽ masã yamleoogã sã n wa yi.